Kristu vdòng vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq nøngbut vní pv̀n wa we kà goí gvray mòngkà svng dvdvmlv́m wàí. Mati 7 tut 24 ciq kèní 29 ciq taq vbá we mvshǿl íe. Nøngmaq rvò rvcv́ngcè lvpat shvzøngshì rà we nøngbut vní pv̀n mvshǿl íe. Yalòng mvshǿl nø nøngmaqí kadvgvp màdvgvp táì we mvshǿl íe. Tiq lóngtv́ng mvdv̀m shvzøngshì we nøngbut. Mati 7 tut 24 ciq taq wervtnø ngà kà yarì táò nø cv́n døng vsvng kagǿ ínìgø lóngtv́ng mvdv̀m taq chø̀m vrv̄ngshì we zitnøt vl vsvng nvng vbónge. Mvrù mèmut ra ke nøngmaq máshìlv́m lóngdø̀ng nø Yesu íe wa nø shvring shvtàì we íe. Yesu nø ngà gvray íe wàì kvt nø Yesuí shvngøt kà tá ràe, cv́n dvdøng ràe. Ngà wa we shagóng nøt svng wurgáng taq vtaq dá ngí Yesu mèpvng cv́n ràe. Yesu vdè vdòng nøt mvcø̀n taq dvcún ràe. Kristuò coqcv́ncè wáshì ràe. Angpè angmè kà tā we cv̀mré dø wáshì lòng svng wàe. Yesu shø̀n we nø ang kà táò dá ngí cv́n dvdøngshì vsvng wàe. Wervt ang jǿngjǿng cv̀n we í ràe. Nárvrv̀m mòngkà tá wa táò nø mvcv̀n gǿ kaq mòwa tá lún dø tiqdvchá cv́n dvdøngshì gǿ svng mvdø̀ng tvnuòe. Yesu mèpvng cv̀n lòng svng bv̀nlìí dvtan lú nò vsvng kaq wa daqe. Yadø wáshì vsvng nø zitnøt vl nø lóngtv́ng mvdv̀m vrv̄ngshì we rvcv́ngcè íe wae. Yesu Kristu taq vrv̄ngshì we rvcv́ngcè í daqe. Epesu 4 tut 13 ciq taq vl dø Kristuò kø̀m gøm tétǿng we vsvng í høq cv́n dvdøngshì we vsvng kaq wae. Yadø í gø nø lóngtv́ng mvdv̀m angò kv́mnøt nøngbut vrv̄ngshì we vsvng íe. Vní zishø̀l mvdv̀m vrv̄ngshì we nøngbut. Mati 7 tut 26 ciq taq ngà kà yarì táò dá ngí mvcà nò gǿ nø zishø̀l mvdv̀mø chø̀m vrv̄ngshì we svng dál nvng vbónge. Vnvm vchvng rìé, wàngcv́ng rv́m ngā vkwì kéì dvgvp taq zishø̀l mvdv̀m tiqyaq vní yaq dvpvt chapkupshàìe. Angnǿng dvpvt mø̀í tiqlvngcè dvpvt íe. 2 Timoti 4 tut 3 ciq kadø íe wani dìng we shvngøt kà svng tá mvneshì we angni tuq rae. Angmaq nø vdè vnàí tá byo dø shǿnsháò we svrarì vdè shòng dø goshì nø shvluqshì longe. Dènila rvcv́ngcè tiqmaq nø lóngdø̀ng í we Yesu Kristu taq kv́mnøt màshvdøngshìshaq vdè táneshì we shv̀ngkàrì svng wa táneshì nø angmaq shòng we svrarì goshì we angni íá mì. Rvcv́ngcè tiqmaq nø vdè shòng dø wáshì we angni íe. Wedø í nø Yesu taq vdè kv́mnøt shvdøngshìlv́m nø mòwa shvngø̀mré vdòng taq vdè vnàí tá byo dø shǿn lún we svrarì svng goshì nø dindánrì wáshì we rvtø̀ íe. Yadø vdè kv́mnøt nø zishø̀l mvdv̀m shvzøngshì we rvcv́ngcèrì tiqmaq v̄le. Yesu taq vdè kv́mnøt døng we shvdøngshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe wa lòng svng màdàdvmshaq vdè vnàí tá byo we shagóng lap wa kv́ng we í daq kvt vyvpshì we vdvpshì we v̄l longe. Yadø í vsvng nø zishø̀l mvdv̀m nøngbut vrv̄ngshì we vsvng íe, svng dál íe. Wervtnø vnvm vchvng rìé, Yesu wa we lóngtv́ng mvdv̀m vdè kv́mnøt nøngbut nàrv̄ngshì ma? Zishø̀l mvdv̀m nà vdè kv́mnøt nøngbut nàrv̄ngshìe ma? Vdè nø vdè nàrv̄ngshì we nøngbut nø pà í we dvtøpshì ràe. Shvngbe svng pà mvrá.